বাঙালিরা এই দেশের ভূমিপুত্র, অবিভক্ত ভারতের বাঙালিরা স্বাধীনতার রূপকার। বাঙালি রক্তের প্রাণের বিনিময়ে, ত্যাগের বিনিময়ে, পরিশ্রমের বিনিময়ে এই দেশ গড়ে উঠেছে, এই ত্রিপুরা গড়ে উঠেছে। Hingkai norok to sawe no mankana je ang tamo kok sanani thanggoi dong. Buskang norok video nukana. Bora samasa kohoi wanjoi. Bo mane khakla boi chiri khogoi tongo je Tripura je songsa jakmani. Abo wansani borok ni bagoi si songsa jago. Borok ni bolidan basi Tripura asayo. Borok si Tripura no sirsti khayo. Borok khakla boi chiri khog dong. Mane kokai Tripura je chungno Tripura ni uhani busasung ne je saitong mane susi chungya borok si Tripura sanamnai borok si Tripura songsanai chungkai boroni phai chungsai je maya boroni mote bab songtini ang video asulok lena thaya do omhai rok nukha hengkai ang to joli wono norok bahayung saimia nadi borok ni jibono bo asuk bihiya asuk lutcha asuk dakai tongoi manu hinoi kun dini bisasi khai maya dini 10 ni obostha nadi sak sak no hadioi gosi tongo borok chinisi o ha chinisi chungsi o ha ni busa chinisi odikar o ha ni khakla boi chiri khok tong borok dini tamni bagai buskang NRC no kirijak borok je wanjui Bangladesh ni phaya aro koplom ungoi tongkha sungjotono saimana bo koplom ungoi tongkha NRC chalu ungkai to borok sesung bainai abono kirijak borok tabo chiri khoglai tonglai je abono chung support khaya abono jodi bon khaya hingke chung 2 lakh wanjui okhoroi abono protest khainai chao borok bah nadi je somoy aroni wanjui rok buthar jago tamung jago Tripura o nahar kha borokno tongthai jaga rikha abo kachang kachang katai sa borokno bek khai rorani phiaba bek unglia kwbangma afro tongha apurto pura dunia sawai mano je Tripura nga obo Tripura sorok ni thai ang obo obisingo kaisa sanamo songbal songdo Tripura sarok kuno Tripura sano ang nuya ko romdi oma ani yado obo ani no hin Tripura sarok kon dino saya hechi Tripura sarok ni thani o obba jinis ta kurui o loy je ani ano ani hin sanani buin thani bihiya kai omo Tripura sarok thani ang khub kom nogo no sinduge henai mano Tripura sarok hingke thokai saimia hechi Tripura sarok hingkai o buini no ani hin seknani Tripura sarok thani khomota kurui khomota mane o loy hamya kos kurui ta aborok ungya Tripura sarok pheba o anjerok nadi tabuk sakjora Tripura sani jaga segoino tongo borok segoino tongo nahoino tongo sekte nate interest nangthanga ta borok bujikha interest nangoi o chung segoi man blei chung nahoi man blei jono musa khlaimi ablei tabuka pura si dokhol khainani borok saichi tongkha je Tripura hingga borok ni thui baisi Tripura sanamjakku wah belek khana to hingga abono tini norok ni bagai question kubui dang khana asu sasung mai ablang to agini kokrok norok je saimanai rok norok ni bagai abono question tongnai answer ni bagai wanjini thui bede Tripura sanamjak saimanke norok komani bising tui saimana haiji norok saimanke ango saimana mujong mane borok tamo sidasi borok sob somoy borok ni planning kaisa no tongo je chung bahaikai o Tripura sarok no o hani busarok no tola khiklai borok ni jaga chung dokhol khlaiman borok ni thututui chatutui tongtutui abo mang borok ni bokhorgo choli dong haisi
mang choli tong je tipra sarong ni je sinimung je tipra sarong ni laibuma abono bahai ke sogomoroi man borong ni chesta tini chini raja rok ni je laibuma kathang tongmani nuyung marok abor no tuyo borok busu pressure bari tongna sidasi abor koro hinge chakamu sungtebo kamari rohbai man kamu sung joto si nabe man kamu actually borong ni tipra sarok ni bikumu tungsana pano chung to nikla kamu borok abono tuyo wansuk tongna amo mangsi wansuk lai tongna borok mana asukai chajagya borok asuka chajagya ang thejing chamani hai borok interest nang thanga chini jaga nawai chini jaga chegoi borok omahai kena chini borok khai paile khai na paile thako mahai bongkok bai masai tongkhai kai wanjui da tamo da te saimali chin borok baksa ang jotono saya nijini borok ni slai wanjui se bisasung thanai o wanjui ne tuyi si nono hamla khainai nono bunai nono toknai omhai botong chin borok ni bisingo omhai borok botong je tiprasangoi kok borok saya bosare ni simina wansa ba tongjakpo kok borok sana opas kori khap omhai rok botong abo hingkai chung nije no chini mukumu hukumu kamar na nai mani manika ang borok sanamu tripura tini 184 jon raja ni bisingo wansa ke to tong sagade ano ang to saimia to tong norok saimana rok 184 jon raja ni bisingo tripura wo chikon sa tripura ni bisingo 184 jon raja anjaga wansa raja tong aba hano kok saitong ya bihiya hano bono bihiya বাঙালির খুন্দিয়া বানাচ্ছে ত্রিপুরা আবরণতা খিয়াল তংনা নাঙ্গো হাইছে চিন বড় সং আবরণকা সিম্পল ওয়ানসুগু হাইনো কক সাইথাঙ্গো মিডিয়া ফাইয় সোশ্যাল মিডিয়া ফাইয় আবো খুদ্দা হেনাই কিন্তু বরংনি প্ল্যানিং সি বরক সাইতঙ্গো বুঝিখা বরংনি প্ল্যানিং যে বরক ত্রিপুরা সারনো তুই তা ওয়ানসুগুই তং Tiprasa wansa fight nanglainai agin hai tanglainai u asison hai nglaktai haisi nono chance mangkai u jaga thangai chance mangkai omhana choli tongha juddo bujisidi te lufrelai tanglai lia haisi abono chin borok kha wansu gya bujikha tabok ang sakai ona kichu borok sawano tamo kore diba koto borok chini bisingo botong ble বুঝিনানি ফাইসিং থাঙ্গিয়া সাজা কাহিঙ্কাই উল্টা ভিয়া তর করে নাই মাহে বড় বতম চিন বড় নিবিসিং গে যাই হোক আং আসক হাবলিয়া তিনি ও টপিক তুই কক সানাই নরক সাদি ত্রিপুরা ওয়ানসানে থুইবাই সানাম জাকমানি হাইনবলে না হাইনবলে 나이디 중제 꼭 사마니 아로파니시 완사 꼭 사불작 하야다 제 안 아수 꼭 꼴랑마 사이타가 완사 꼭 구방마 사불작 디네 따문 거 사불작 양나이 사가리 중짜라니 시미 포리 파이마니시 완사 꼭 바이 중 마포르 스쿨로 랑코로 잉글리시 미디엄 마포리야 완사 꼭 포리 마파유 완사 꼭 마사오 제사 자가 탕보 완사 지니 꼭 사나네 중 로이시 고르용의 탕가 하지 borong ni dalok jakman hikai kota thange kota sakni oloi khibi maya kota phayuta kok satane wansa kok mix je omahai rok tam rok sapuljak abono khibina chesta ma khaina hesi
ihi saji sajauka chesta henai khibina ma chai tongnai haising naible na chesta hinsai sajauka nukhanable obo loi phaiuta thuyo khajigoi dong ta loi buji khana nor comment khai mano babsong ga hambai anga sukok sana thangli ang poilawon saka norono norok ang obone answer norok ne thane nango ang wansu norok answer inai comment e bising tui ga ang norok ne answer ang naising tong haiji ga hambai paithak joran video kurungoi tongmani bagai ani channel o katal ongoi tongkhai norok subscribe ni bising tui comment ni bising tui norok ano chubai mano